Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгэр 1904 сыллаахха бастакы аһыы утаҕа суох урууну тэрийэн Өксөкүлээх Өлөксөй чөл олох сэргэтин туруорбута. Сүүстэн тахса сыл туран эмэҕирэн сууллубут сэргэни кини кэнчээри ыччата олохтоохтор саҥаттан сөргүтэн туруордулар. Үс кут, үс сэргэ. Маннык ааттаах саха литературатын төрүттээччи Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй саха норуотун кэрэ кэскилин түстүүргэ сырытын сылбатын уурбут үлэтин үйэтитэр сыаллаах анал экспедиция Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгэр кэлэн барда. Өксөкүлээх Өлөксөй 1904 сыллаахха бу нэһилиэккэ туруорбут бастакы ийэ кут сэргэтэ эргэрэн саҥаттан сөргүтүлүннэ. Өксөкүлээх Өлөксөй уонна ссылкаҕа кэлбит Пекарскай Эдуард Карлович бу ытык сэргэни туруорсубуттар эбит. Ол сэргэ, мас сэргэ копиятын ровно үүтүччү оҥотторон аҕалан туруордубут. Улуукан убайбыт үс кут сэргэлэрин туох санааттан туруорбутун кини үтүө аатын салҕааччы сиэнэ Людмила Кулаковская маннык үллэстэр. Барыылаах диэн илиҥҥи улуус улуустар адьас хабайар хабаттолоро диэн бу иһиртэн хаҕалар ийэ куттарын иитиннинэр диэн турарбыт быһылаах. Бу иһиртэн кини хаҕалары чөллөөх буолун диэн алҕаабыт быһылаах диэн. Онтон бу буор кутун диэн анараатах бу үөһэ Бүлүүгэ тиийэн бу буор кутун эмиэ ол туруорбут сирэ ровно Вилюйскай уокурук ровно эмиэ хабайар хабаттата. Анал экспедиция саамай эдэр кыттыылааҕа Өксөкүлээх Өлөксөй хос-хос сиэнэ Айаар Кулаковскай төһө да Москва куоракка олордор кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын умнубатын, Өксөкүлээх Өлөксөй аата умнулуо суохтааҕын бу курдук этэр. Куйаарга да Өксөкүлээх туохтара иһиллэритлэр хоһоонноро Олег Кононенко космонавт аахпытым. Өксөкүлээх билин даҕаны олорор, биһи, биһи дууһабытыгар олорор. Ити курдук Өксөкүлээх Өлөксөй кэнчээри ыччата кини үтүө аатын үйэтитэ, саргылаах санаатын салҕыы сылдьаллара чахчы да улуу киһи сыдьааннара буолалларын туоһулуур. Айталина Семенова, Иннокентий Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.